когда ты знаешь, подъем затяжной, длинный, так? 7 метров. Горгали? Да. Примерно высота. هذا أكو ميو يتوري أتي Во-первых, чуть-чуть доступные лошади. Оттуда вытаскивали, по всей видимости. yok يوري ما Вентиляция. Обалдеть. Вентиляция. Они когда скрепки вот эти строят, они знают, как делают. Географическое расположение местности, чтобы проветривалось. Чуть-чуть микроклимат и исхерешь, видишь, дальше вот. إيش تحنيش يا هنر وتبوح أحكي نيو Полностью, что надо? زملان كسان أحكي نيو Сирийская. Ветер, ну, камень со своды. Свод полностью. Так, хау я рём саяк башит. ها يا باين شو حاجيسو Хаш. ما قمت ودا يا يورم تبوح خل تامل ضحك بان ريجو يقال تحت المتك شو يخلى احكم ليلة الوات رقش سنتيمتر 20 слот استقص Короче, царство мы, любая, захочет, чтобы они могли себе освещать путь там, что видят, куда идти, да, на том свете. Он делал хиттяш лабак, и не обязательно ночью, днем ночью хиттяш лабак, и на бусу хиттяш лабак. специально дозор нашла حق بخش شيت شغلي قيت لوشه Только шил, что? ها قش قزه Да, тружна. İşte şu yok, şu konuş. هذا هي الأمور في ضع باله. عملتك إيه؟ حاجتك. خياري. فاكر ليش؟ Да, да. وما برقيم حاجه على العلم حاجة؟ أغلى سلطان. جعله وبات يا شيخ. دقيقة شو شوية قمت كده دكتور. وزن لو لا خلاص. О, и на просто. هرش вентиляция Засови. Выйди. Вот что. Отсюда засов, короче, هرچو وليل ما تو هرگوش يحصل Хочу его всего. قلت واحد يما يورا ترهي يما يوقع ترهي يما يو قد ايه
تتن دعكش ما دقايو ما تعرفش بو جيتر بول خنزر إديتك شم تهو حقيقة مايو يو مش تطلق يلا جي شو يصنع هو الغيت